A mio lingua hè sparta quasi maiò incù poca ghjenti. Quand'hè chì vo avete amparatu à parlà corsu? Ùn hè tantu chì provu à affrancammi di a paura di parlà corsu, ma l'aghju micca veramente imparatu, l'aghju sempre intesu in casa, in a mo famiglia o in a musica. Tuttu u mondu in casa si parlava in corsu, ma micca veramente incù noi, i porfiglioli è i figlioli. È ghjè quandu sò ghjuntu in Corti per i me studii, ch'aghju capitu, pocu à pocu, chì c'era un veru bisognu per mè di pruvà à parlà corsu è mustrà à a ghjenti chì eru anch'eiu capaciu di discorre in a mo lingua materna. Quandu l'aduprate a lingua corsa? Provu di parlà corsu ogni ghjornu, ma ùn hè micca un affare simplici di parlà corsu tutti i ghjorni, parchì per a maiò parti di a ghjenti vene megliu à rispondemi in francese. Ùn sò parchì, pò esse, ùn sò micca, i me anni, u look, o cosi cusì. Ma aghju a furtuna di fà un mistieru induva ci vole à capiscelu è hè ancu megliu di parlallu. Tandu u praticheghju un pocu tutti i ghjorni è arricchisciu u me vocabulariu. Chì raprisenta per voi a lingua corsa? Per mè a lingua corsa hè una manera d'acquistà una piazza in a mo cultura, un'identità forte è di sparte a vulintà di fà cresce sta sucità chì tengu tantu, tantu cara. Cumu vidite l'avvene di a lingua corsa? Hè assai difficiuli di vede ciò ch'ella si pò divintà. Facciu parti di sta ghjenti chì ùn volenu micca vede spariscela. È pensu chì u più impurtante hè avà di trasmette a voglia di fà cresce sta lingua è tuttu, è pensu chì hè oghje chì ci vole à falla. Lasciu vulinteri l'avvene à i ghjuvinaghjoli.